قال صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam suka siwak setiap salat. Jika ada siwak setiap salat. Ikhlas di salat. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم لا إله إلا الله ولا شريك له مخلصين له الدين لا تأكلوا وبركاته. Alhamdulillah bi dzikrihi tatma'innul qulub wa tantaliqu bihi al-usub wa talidu bihi as-su'ud. Walhamdulillahilladzi khalaqal insana bil husni was surur wa dha'afa lil muttaqina jazilal ujur wa huwa alladzi yashrahu lana as-sudur nahmaduhu wa nasta'inuhu wa huwa ahaqqul mahmud wa ajrul mashkur. Salamullahi wa salawatuhu ala habibi rahman Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'd, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat subuh rahimakumullah. Alhamdulillah pada kesempatan mulia pagi hari ini di bulan yang kedua ini Allah masih berikan kita berbagai macam kenikmatan, berbagai macam rahmat dan karunia sehingga kita bisa melaksanakan ibadah puasa dan juga bisa melaksanakan sholat subuh secara berjamaah. Alhamdulillah. Salawat berikan salam kita haturkan kepada Nabi Yuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena beliaulah kita semua yang hadir di sini bisa merasakan kemanisan kenikmatan Islam yang mana memang merupakan cahaya petunjuk pedoman bagi kehidupan kita di dunia sehingga nanti kita di akhirat tidak tersesat. Dan alhamdulillah Bapak Ibu sekalian telah hadir bersama kita semua pada pagi hari yang mulia ini. Beliau adalah Syekh Dr. Mahmud Asy-Syarif hafizahullah taala yang insyaallah akan memberikan sedikit tausiah dan juga nasihat kepada kita semuanya di pagi hari ini. Tapi sebelum kita memasuki kajian tersebut, izinkan kami sampaikan sedikit mengenai biografi Fadilatul Syekh Dr. Mahmud Asy-Syarif, karena mungkin nggih wonten sing batin nggih, iki kok tiba-tiba dugi mriki tiyang pundi lajeng menapa sapa iki ya, mungkin ngoten. Maka perlu kami sampaikan kepada Bapak Ibu sekalian supaya tahu oh ternyata ini yang hadir adalah si A, si B, punya keilmuan di bidang apa, kok bisa-bisanya maju ke depan. Belum maju aku yo pengen maju, misalkan ngoten. Maka kami sampaikan beliau adalah Dr. Mahmud Asy-Syarif hafizahullah taala, salah seorang ulama dari Palestina. Dari Palestina ini berasal dari keturunan dari ayahanda beliau, tapi beliau menetap lama di Mesir. Dan Asy-Syarif itu bukan nama lengkap nih, tapi Asy-Syarif ini merupakan julukan. Kalau biasa kita kenal di Indonesia itu apa? Habib. Nah, berarti beliau ini memiliki keturunan yang nyambung sampai dengan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya di situ saja, beliau merupakan ahadul qurra. Jadi beliau ini sudah menyelesaikan atau memiliki 10 riwayat qiraah dalam Al-Qur'an. Kita tahu bersama bahwasanya qiraah ketika seorang sudah menyelesaikan hafalan Al-Qur'an itu ada ilmu lanjutannya, yaitu ilmu qiraah. Nah, beliau ini punya 10 riwayat qiraah. Dan beliau ini juga memiliki pakar dalam berbagai macam bidang Islam, cabang ilmu Islam. Ada di Quran, ada di tajwid, ada di fikih, ada di hadis, ada di sirah dan lain sebagainya, banyak Bapak Ibu. Dan sampai sekarang ini beliau memiliki 42 buku yang sudah beliau tulis sendiri tapi belum tercetak. Jadi beliau sudah menulis buku berbagai macam cabang dalam ilmu agama Islam itu 42. Yang sudah tercetak baru 5. 3-nya berkaitan mengenai Islam atau maksudnya cabang dalam hukum Islam. 2-nya ini berkaitan tentang ekonomi Islam. Karena beliau ini mengambil gelar doktor itu di ekonomi Islam di UIN Syarif Hidayatullah. Tapi mungkin itu sedikit gambaran mengenai biografi Fadilatul Syekh Dr. Mahmud Asy-Syarif. Insyaallah selanjutnya kita akan dengarkan kajian nasihat dari beliau
falyatafaddal mashkura ma'jura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah rabbil alamin. Lakal hamdu ya rabbana bima khalaqtana wa razaqtana. Lakal hamdu ya rabbana bima hadaytana wa 'allamtana. Lakal hamdu bil iman, lakal hamdu bil islam, lakal hamdu bil Qur'an. ولك الحمد بالمال والأهل والولد والمعافاة. كفانا عزا أن تكون لنا ربا، وكفانا فخرا أن نكون لك عبيدا. سبحانك الحلال ما حللت والحرام ما حرمت. وصل اللهم وسلم وبارك على حبيبك المصطفى خير الورى وخير من دب على الثرى محمد بن عبد الله النبي العدناني الإسماعيلي الإبراهيمي وسلم تسليما كثيرا. أحبتي في الله، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. واعلموا أن هذا البيت مجلس خاص ومجلس مبارك. مجلس مبارك لحديث النبي صلى الله عليه وسلم. ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ما شاء الله، 4 هدايا من الله سبحانه وتعالى. تفضل. Sebagaimana biasanya ketika memulai suatu kajian, memulai suatu kultum dan semisalnya, saya memulai dengan pujian kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas berbagai macam nikmat, pujian atas nikmat Islam, pujian atas nikmat berbagai macam rezeki, pujian atas nikmat rezeki anak, rezeki istri dan lain sebagainya yang tidak terhitung jumlahnya. Kemudian salawat dan salam kepada baginda Muhammad SAW yang merupakan pedoman kita semua dalam beribadah kepada Allah Ta'ala. Beliau sampaikan bahwasanya Bapak Ibu sekalian yang hadir pada majlis mulia ini, antum semua adalah orang yang baik. Karena antum semua yang hadir di sini melalui salah satu jalur yang terbaik, yaitu jalan ilmu. Di mana beliau sampaikan hadis Rasulullah SAW berkaitan dengan majlis ilmu. Beliau sampaikan ada 4 hadiah yang Rasulullah SAW sampaikan Allah berikan kepada orang tersebut atau orang yang menghadiri majlis ilmu. Di mana beliau bersabda, "Mastama'a qaumun fi baitin min buyutillah." Apabila ada sekelompok orang berkumpul bersama-sama di rumah-rumahnya Allah, untuk ngapain Mas? Mengaji Al-Quran, mentadaburi ilmu Al-Quran atau turunan-turunannya, hadis, fikih, semua termasuk dalam kajian ini. Dan kita semua di sini berkumpul untuk majelis ilmu. Kata baginda Muhammad SAW, Allah akan berikan 4 hadiah. Yang pertama, Allah akan turunkan as-sakinah, ketenangan hati. Jadi yang hadir di sini, insya Allah hatinya akan semakin tenang. Dan yang kedua, ghasyiyatuhumur rahmah, dikelilingi rahmat Allah. Allah akan turunkan rahmatnya, keberkahannya akan turun. Dan yang ketiga, Allah akan utus malaikat untuk menjadi pelindungnya, hafazatul malaikat. Kalau kemarin beliau sampaikan bodyguard. Jadi Allah itu akan mengirimkan bagi hamba-hambanya yang hadir di majelis ilmu para malaikat yang senantiasa mengiringinya sebagai bodyguard. Dan yang terakhir, zakarallahu fi man indah, disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau biasanya orang itu viralnya di dunia maya, sosial media, tentu di YouTube, Instagram. Tapi kalau misalkan orang dalam majelis ilmu, kata baginda Muhammad SAW, dia akan viral. Tapi bukan viral di situ. Viralnya di mana, Mas? Viralnya di antara seluruh penghuni langit. Karena Allah Subhanahu wa taala ketika mencintai seorang hamba, Allah akan sampaikan kepada malaikat Jibril. Kemudian ketika malaikat Jibril tahu Allah mencintai seorang hamba, malaikat Jibril akan menyampaikan kepada semua malaikat penghuni langit dan bumi. Maka orang ini akan viral di antara para penghuni langit karena kecintaannya kepada ilmu. Masya Allah.
Dan semoga kita yang hadir pada pagi hari ini termasuk ke dalam golongan orang tersebut. Allahumma amin. هذا من بركة هذا المجلس، ولكن هذا المجلس هو مجلس خاص أيضا. لماذا؟ لأنه صلاة الفجر. ما المشكلة يا شيخ؟ ما الخصوص في صلاة الفجر؟ قال وقرآن الفجر هذه الآية يفسرها حديث النبي صلى الله عليه وسلم. الفجر خصوص يختلف عن الصلوات الخمس، أنه مشهور. ما معنى مشهور؟ يفسره حديث النبي صلى الله عليه وسلم قال: يتنزل الله سبحانه وتعالى في الثلث الأخير من الليل إلى السماء الدنيا. طبعا تنزلا يليق بجلاله سبحانه وتعالى، فينادي: هل من مستغفر فأغفر له؟ هل من سائل فأعطيه؟ هل من تائب فأتوب عليه؟ قال صلى الله عليه وسلم: فلا يزال كذلك حتى يشهد صلاة الفجر. إذن الصلوات الخمس الله سبحانه وتعالى يعلمها بعلمه وسمعه وبصره، وتدونها لك الملائكة. أما صلاة الفجر يشهدها الله سبحانه وتعالى بذاته. ثانيا، تشهدها ملائكة الليل وملائكة النهار، لأن في صلاة الفجر ملائكة الليل سوف تصعد فتنتظر حتى تشهد صلاة الفجر، وتنزل ملائكة النهار فتشهد صلاة الفجر. في ملائكة الليل وملائكة النهار. إذا صلاة الفجر هي الصلاة الوحيدة التي يشهدها ملائكة الليل وملائكة النهار، ويشهدها الله سبحانه وتعالى بذاته سبحانه وتعالى. اللهم أكرمنا رب العالمين. Beliau sampaikan kalau tadi adalah kemuliaan majelis ilmu, tapi ternyata majelis kita pada pagi hari ini jauh lebih istimewa Bapak Ibu sekalian daripada yang kita kira. Loh, kenapa Mas? Karena beliau sampaikan Allah Subhanahu wa taala itu membedakan antara satu sholat dengan sholat yang lainnya dalam 5 waktu sholat. Khususnya adalah sholat al-fajr, sholat subuh. Di mana tadi beliau sampaikan satu ayat dalam surat Al-Isra bahwasanya sholat fajar itu masyhudan, disaksikan. Kita tahu bersama bahwasanya Allah Subhanahu wa taala dalam hadis yang sahih disampaikan oleh baginda Muhammad SAW, pada sepertiga malam Allah akan turun ke langit bumi. Pernah dengar nggih? Pernah nggih? Tapi tentu turunnya di sini adalah sifat yang layak, yang laik bagi Allah Subhanahu wa taala. Jangan dibayangkan seperti manusia yang turun, ini berbeda. Sifat turun pada sepertiga malam sifat yang layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Tapi ini nyata, Allah turun sendiri sepertiga malam di langit bumi. Ngapain Mas? Allah mencari apakah ada hamba yang meminta, maka aku kabulkan apa yang dia minta. Mana hamba yang sedang memohon ampun, akan aku berikan ampunan. Mana hamba yang sedang bertobat, akan ku ambil taubatnya. Makbul berarti di Allah. Jadi ketika sholat fajar itu Allah sendiri yang bidzati hadir untuk menyaksikan hamba-hamba pilihan Allah yang menghadiri sholat fajar atau sholat subuh. Sudah cukup Mas? Belum. Ada yang kedua. Beliau tadi menyampaikan bahwasanya ketika sholat fajar itu adalah pergantian tugasnya para malaikat. Jadi Bapak Ibu sekalian, malaikat itu ada malaikat malam, ada malaikat siang atau pagi. Pergantiannya itu terjadi ketika waktu sholat subuh. Ketika waktu sholat subuh, para malaikat malam berkumpul menyaksikan hamba-hamba Allah yang sholat fajar sebelum naik ke langit untuk menyetorkan amalan kepada Allah Ta'ala. Di sisi lain, malaikat yang siang hari yang akan bertugas nanti ini sudah turun ketika fajar ikut menyaksikan orang-orang yang sholat di masjid sholat subuh, sholat fajar. Baru beliau akan menuntaskan tugasnya, misinya untuk mencatat amalan-amalan orang di siang hari.
Jadi pada kesempatan pagi hari yang mulia ini, Allah sendiri menyaksikan kita semua yang sholat subuh secara berjamaah. Di sisi lain para malaikat malam dan juga malaikat siang itu hadir untuk menyaksikan kita semua yang di sini karena pergantian tugas di antara para malaikat. Sungguh luar biasa bagi hamba-hamba Allah Ta'ala yang mampu dan bisa melaksanakan sholat subuh secara berjamaah, dan insya Allah kita semua termasuk golongan orang-orang tersebut. Allahumma amin. قبل أن أبدأ بقي نصف ساعة على الشروق. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى الفجر في جماعة ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس فصلى ركعتين كانت له عدل حجة وعمرة تامة تامة تامة. مستعدين الحج والعمرة اليوم؟ مين مستعد للحج والعمرة إن شاء الله؟ Kemudian beliau sampaikan salah satu hadis mulia disampaikan oleh baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tentang kemuliaan sholat fajar. Ternyata bukan sampai di situ Bapak Ibu, masih ada kemuliaan yang lain. Loh, apalagi Mas? Kok banyak sekali? Beliau sampaikan setengah jam lagi kita akan memasuki syuruk atau tulukul fajar, terbitnya fajar. Beliau sampaikan salah satu hadis mulia, apabila ada seorang hamba yang hadir dalam sholat subuh secara berjamaah, kemudian dia menunggu di dalam masjid dengan berbagai macam amalan kebaikan, mau membaca Quran, mau thalabul ilmi dan lain sebagainya, yang penting menunggu di dalam masjid sampai terbitnya fajar di pagi hari, ya mungkin sekitar 5:30 lebih 5 menit lagi. Menunggu sampai muncul fajar, kemudian dia sholat 2 rakaat, sholat syuruk biasanya itu. Maka kata baginda Muhammad SAW, bagi orang tersebut, bagi hamba tersebut diberikan pahala seperti orang menunaikan haji dan umrah tamatan, sempurna pahalanya. Dengan catatan dia harus hadir sholat subuh berjamaah, menunggu di dalam masjid dengan zikir thalabul ilm sampai muncul fajar, kemudian sholat syuruk, maka baginya kata Rasulullah SAW akan diberikan pahala haji dan umrah. Kalau tadi beliau bertanya, Bapak Ibu sekalian, siap napa mboten mendapatkan pahala haji dan umrah? Siap. Siap napa mboten? Siap. Oh, berarti sampai fajar nggih pripun, Pak? Kersa napa mboten, Pak? Kersa napa mboten, Pak? Alhamdulillah. Haji gratis. الله يتقبل إن شاء الله. قال تعالى في سورة الذريات، سورة الذريات آية لما نقوله نعم ستوصل. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ذكرنا في الفجر الماضي أعتقد في مسجد النور، مسجد النور، نحن ما خلقنا للدنيا يا أحباب، نحن لم نخلق في الدنيا للدنيا، وإلا لو كان خلقنا للدنيا لدامت الدنيا لأكرم الناس على الله وهم الأنبياء، لكن نحن خلقنا في الدنيا للآخرة. إذن الدنيا هي مرحلة اختبار للآخرة أو مزرعة للآخرة أو حقل عمل للآخرة. لابد أن نضع هذه الحقيقة أمام عيننا، لأن الذي يدخل الاختبار وينشغل عن الاختبار سينتهي وقت الاختبار سيرسل. أما الذي يعلم هذا الاختبار وينتبه للاختبار ويركز في الاختبار هذا الذي يفلح وينجح. فانتبهوا لهذه الحقيقة يا أحباب. Beliau selanjutkan mengutip salah satu ayat dalam surah Al-Dhariyat ayat
56 yang mungkin Bapak Ibu sudah sering mendengar ya, bahwasanya hakikat penciptaan jin dan manusia sesuai dengan ayat tersebut tidak lain dan tidak bukan adalah untuk beribadah kepada Allah. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, beliau sampaikan jangan sampai kita terkecoh. Sejatinya Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita semua itu bukan untuk hidup kekal di dunia, tapi untuk apa? Untuk kita ke akhirat. Makanya Allah Subhanahu wa taala membuat dunia itu sementara, sebentar saja, tidak lama-lama. Kalau misalkan dunia adalah tujuannya, tentu Allah Subhanahu wa taala akan memberikan dunia seisinya bagi orang yang paling beliau cintai, bagi orang yang paling dia cintai. Betul nggak? Tapi nyatanya Allah Subhanahu wa taala menghadirkan dunia itu sebagai tempat ujian, tempat bercocok tanam, mencari amalan ibadah. Supaya apa? Supaya orang itu, supaya hamba itu bisa merasakan kebahagiaan di akhirat. Maka kalau kita boleh katakan, tadi beliau sampaikan, dunia ini tempat untuk ujian. Yang namanya orang diuji, kalau misalkan dia tidak belajar, dia tidak sungguh-sungguh, kira-kira hasil ujiannya pripun, Mbak? Sukses atau gagal kira-kira? Nah, kalau kita ujian atau adik-adik mungkin yang masih sekolah ujian, ora tau sinau, ora tau ngopo-ngopo, turu wae, sudah pasti akan gagal ketika ujian. Sama dengan bab ini, Allah Subhanahu wa taala menjadikan dunia ini sebagai tempat ujian. Maka hamba-hamba yang paham mengenai ayat tersebut akan tahu, oh ini saatnya untuk serius ujian, saatnya untuk belajar, saatnya untuk beramal. Karena namanya ujian itu pasti akan ada nilainya. Betul gimana? Namanya ujian pasti akan dinilai. Dinilainya kapan? Ketika kontrak dunianya habis, itulah waktunya penilaian. Maka kalau misalkan orang mengupayakan terbaik di dunianya dengan dia mempelajari ujian-ujian dari Allah dan dia mampu menyelesaikan semua tantangan dan ujian yang sudah Allah berikan, inilah generasi al-muflihun, orang-orang yang beruntung, orang-orang yang sukses dunianya berikut akhiratnya. Maka dari ayat Ad-Dzariyat, surat Ad-Dzariyat ayat 56 tadi mengingatkan kepada kita semua, tujuan Allah ciptakan kita di sini bukan untuk dunia, akan tetapi dunia itu sebagai jembatan supaya kita mendapatkan kebahagiaan di akhirat nanti. Dan insya Allah kita semua termasuk ke dalamnya. Allahumma amin. طيب قلنا أن الدنيا كما قال أخي نور هي دار اختبار. ما هو الاختبار؟ هو يقول وجاء اختبار عفوا اسم قليلا. ما هو الاختبار تعرفون؟ يعني حتى لابد أن تعرف ما هو الاختبار حتى تنجح في الاختبار. ما هو الاختبار؟ الذي إن فعلته نجحت والذي إن لم تفعله رسبت. تعرفون؟ Tadi beliau sampaikan kita sebut ujian-ujian, beliau tahu ternyata ujian itu bahasa ikhtibar. Maka kita harus definisikan ujian ini ujian yang mana. Kalau kita kan pengennya lulus ujian di dunia sebagai ujian, pengen lulus ujian. Lalu pertanyaannya, sudah tahu atau belum kita sebagai seorang mukmin ujiannya Allah di bagian yang mana? Jangan sampai kita sudah capek-capek garap, panjang lebar, ternyata salah ujian. Contohnya kalau misalkan ujian IPA tapi kita garapnya pakai bahasa Arab, kita pripun nilainya, Pak? Nah, maka beliau sampaikan tadi pertanyaannya, ujian yang mana? Sudah tahu belum kita ujian seperti apa yang Allah tahu? Kalau sudah tahu, aman insya Allah. Tapi kalau belum tahu, ini yang berbahaya. Maka kita harus mendefinisikan dulu ujian mana yang dimaksudkan oleh Allah Ta'ala yang berbentuk di dunia ini. Ada yang tahu mungkin Bapak Ibu sekalian ujian yang seperti apa yang dimaksudkan oleh Allah Ta'ala? الذي في الآية أي سورة الذريات وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. إذا الاختبار هو تحقيق العبودية لله سبحانه وتعالى. إذا من حقق العبودية لله كاملة صحيحة نجح في الاختبار وهو من الفالحين الناجحين. والذي لم يحقق العبودية كاملة صحيحة رسب الاختبار وأصبح من الخاسرين. هذا هو الامتحان. Ternyata ujian yang dimaksud sudah tertuang dalam ayat 56 surat Ad-Dzariyat tadi.
liya budun. Napa niku Pak liya budun? Untuk ibadah. Pertanyaan ibadahnya seperti apa? Maka beliau sampaikan, Allah Subhanahu wa taala menginginkan kita semua ujian yang beliau العبودية العبادة من العبودية هو أن يحقق العبودية لله أن يحقق أن يكون عبدا لله العبادة تحتها يعني يكون هناك. Jadi yang dimaksudkan di situ adalah bagaimana kita merealisasikan ibadah kita kepada Allah sebagai seorang hamba. Kalau misalnya seorang muslim, seorang mukmin mampu merealisasikan ibadah yang benar, yang sahih, semaunya Allah, sesuai kehendak Allah, maka dia akan lulus ujian. Akan tetapi bagi seorang hamba yang tidak mampu untuk menghadirkan atau menjadikan dirinya seorang hamba yang benar dalam ibadahnya, maka dialah orang yang akan gagal dalam ujian. Jadi ujian itu sudah tertuang di akhir surat tadi untuk menjadi seorang hamba yang bisa merealisasikan ibadah yang benar sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Allah Ta'ala. إذا لابد أن نعرف ما هي العبادة حتى ننجح في الامتحان. وفي عجالة العبودية لها 5 أركان، ركنان في أصول اللغة العربية و3 أركان أضافها لها الشرع. فمن أراد أن يحقق العبودية لابد أن يحقق هذه الأركان ال5 وإلا لم يحقق العبودية. Beliau sampaikan ternyata untuk merealisasikan suatu ibadah itu ada rukun-rukunnya Bapak Ibu sekalian. Dan beliau sampaikan rukunnya itu ada 5. Kalau seorang hamba menginginkan ibadahnya ini sesuai dengan apa yang dikehendaki Allah, maka harus memenuhi 5 rukun. Yang 2 rukun berkaitan secara makna bahasa Arab, yang 3 rukunnya adalah tambahannya. Maka bagi seorang hamba harus memenuhi 5 ini. Kalau misalnya dia tidak memenuhi 5 kriteria tersebut, berarti ibadahnya belum sahih, berarti ibadahnya belum benar. Maka perlu kita ketahui bersama apa saja sebenarnya rukun yang diinginkan seorang mukmin itu memenuhinya supaya ibadahnya bisa terrealisasikan dengan baik. يقول قال خلاص عرفناها يا شيخ الأركان ال5 عرفناها. بني الإسلام على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. هذه أركان الإسلام. أنا أتكلم عن أركان العبودية لا تخلط منهم بعض. ما هي أركان العبودية؟ سنبينها إن شاء الله. Mungkin beberapa jamaah atau orang ada yang sudah tahu, wah itu paling yang biasa sering diulang-ulang itu Bunyal Islamu ala khamsin, itu kan hadis yang sangat sering sekali kita dengar. Oh, 1 itu syahadat, kemudian sholat. Ini bukan rukun ibadah Bapak Ibu. Ini adalah rukun Islam. Ini berbeda. Makanya beliau sampaikan jangan sampai ketukar. Ternyata yang beliau inginkan itu bukan rukun Islam. Akan tetapi dalam kita beribadah ada rukun tersendiri. Ada rukun tersendiri yang harus kita penuhi supaya ibadah kita itu benar. أركان العبادة في اللغة العربية ركنين حتى تحقق العبودية لها 5 أركان. ركنين بوضع اللغة وهو الخضوع والذل. الخضوع هذا أشد من الطاعة لأن المطيع قد يتخلف مرة كذا، أما الخاضع لا يستطيع أن يتخلف عن الطاعة. ثم الطاعة فقط ليست كافية لتكون عبد، لابد طاعة مع الانكسار مع ذل لله سبحانه وتعالى. فقد تأمر ابنك أمر فيفعله لك وهو متكبر، حسنا سأفعل، هذا ليس خاضع. وإن أطاع لكنه ليس خاضع. إذا ركني اللغة خضوع يعني طاعة دائمة مستمرة لله مع الانكسار والذل لله سبحانه وتعالى. تعلم أنك عبد لسيد عظيم وهو الله سبحانه وتعالى. إذا هذين ركني اللغة.
Dua rukun yang awal adalah rukun yang dimaknai secara lughah atau secara bahasa. Beliau sampaikan yang pertama ada al-khudu. Al-khudu ini dapat diartikan kepatuhan, ketaatan, tapi berbeda dengan ta'ah. Kalau ta'ah itu ketaatan yang bisa membuat seorang hamba kadang patuh, kadang enggak. Itu namanya ta'ah. Tapi kalau al-khudu ini sudah 100% taat. Allah bilang apa? Iya, langsung dilakukan. Ini namanya al-khudu. Jauh lebih istimewa dari sebatas ketaatan. Kalau bisa kita katakan mungkin kepatuhan mutlak, betul nggak? Karena berbeda dari taat, derajatnya lebih tinggi dari ketaatan. Kemudian yang kedua adalah al-dzul, merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita ini yang hadir di sini adalah seorang hamba. Hamba itu nama apa? Nama itu hamba. Hamba itu budak. Berarti atasnya siapa? Sayyid, tuan. Kira-kira kalau seorang hamba itu layak atau bahkan teriak-teriak ke tuannya? Kan nggak mungkin. Maka yang kedua adalah apa? Kita sebagai seorang hamba merendahkan diri di hadapan Allah Ta'ala. Karena banyak di antara orang-orang yang beramal, tapi apa? Takabur, sombong. Aku harus diakeh amalan. Nah, ini berarti takabur. Yang dimaksudkan secara bahasa jadi dua rukun tadi. Yang pertama kepatuhan yang mutlak, yang kedua rasa rendah diri di hadapan Allah Ta'ala. Kalau kita ini adalah seorang hamba dan Allah itu adalah tuannya. Jangan kebalik, kita hamba, Allah sebagai sayyidnya, sebagai tuannya. الأركان الثلاثة التي أضافها الشرع للعبودية الشرعية أضافها مع الخضوع والذل. إذا الخضوع والذل فقط لا يكفي، لابد أن يجتمع معه ثلاثة أركان أخرى: خوف، رجاء، حب. خوف من المعبود، إذا لابد أن تعبد الله وأنت خائف من عذابه، خائف من بطشه، خائف من غضبه وسخطه. إذا تستحضر قوة الله وعذاب الله وقدرة الله. ثانيا الرجاء. الرجاء عكس الخوف، فتعبد الله سبحانه وتعالى وأنت ترتجي رحمته، ترتجي ثوابه، ترتجي الخير منه هو فقط ليس من مخلوق. أما الحب سنتكلم عنه خاصة. Kemudian beliau melanjutkan dengan 3 rukun tambahan berikutnya yang ditambahkan dalam syariat Islam. Dan sepertinya Bapak Ibu pun juga sudah pernah mendengar bab ini. Yang pertama ada al-khauf atau rasa takut, kemudian ar-raja, rasa berharap, pengharapan, dan yang ketiga rasa kecintaan. Jadi selain 2 rukun yang pertama tadi ditambahkan oleh syariat Islam ada 3 tambahan. Maka seorang hamba ketika beribadah kepada Allah, di dalam dirinya harus ada sifat dan rasa takut. Takut terhadap apa? Takut terhadap azabnya Allah. Takut kalau misalkan Allah Subhanahu wa taala itu murka dan marah kepada kita semuanya. Ini harus ada dan hadir ketika kita beribadah kepada Allah. Dan yang kedua adalah rasa berharap. Ketika kita beribadah kepada Allah taala, kita hanya mengharapkan ridhonya. Kita hanya mengharapkan ganjaran, balasan dari Allah saja dan bukan yang lainnya. Jadi 2 hal tadi, rasa takut atas azab murka dan yang semisalnya dari Allah Ta'ala, hanya dari Allah, bukan dari manusia. Dan yang kedua, kita mengharap setiap sujud kita, setiap ibadah kita, itu hanya Allah yang akan membalas. Ridho Allah, bukan ridho manusia. Adapun yang ketiga, beliau akan jelaskan lebih terperinci kembali. الحب عندكم في اللغة الإنجليزية جدا، لكن الحب في اللغة العربية موضوع كبير. فالحب درجات، فالحب يبدأ بالإعجاب، ثم الحب، ثم الغرام، ثم العشق، ثم الحياة، ثم الولد، ثم الولد. الحب كثير في اللغة العربية، يعني الحب عندهم درجات، أنواع حسب القوة. فمن أعلى درجات الحب الولد،
الولهان الذي لا عقل له. فالحبيب الذي يصل حبه لدرجة أن لا تكون له إرادة إلا إرادة المحبوب، كأنه ليس له إرادة، كأنه أصبح خلاص، أصبح مجنون، لا إرادة له إلا إرادة المحبوب، لا يفعل إلا ما يريد المحبوب، لا يحرص إلا على ما يريد المحبوب. هذا اسمه ولا. قال العلماء: من هنا أسمى الله نفسه الله، لفظ الجلالة. لذلك العلماء في لفظ الجلالة على قولين: منهم من قال أن كلمة الله لفظ علم جامد أي ليس مشتق، ومنهم من قال لا، كلمة الله مشتقة من الوله، وهي أعلى درجات الحب. فالله سبحانه وتعالى أسمى نفسه بأعلى درجات الحب، أي لا بد أن تكون وليا بالله، أي تحب الله حب ينسيك إرادة نفسك، فليس لك إرادة إلا إرادة المحبوب. فهمتم؟ Ternyata Bapak Ibu sekalian, tema al-hub itu bukan tema sembarangan ternyata. Jadi cinta itu, hub kan bisa kita artikan dengan cinta. Kalau di bahasa Indonesia ya hanya cinta saja gitu. Bahasa Jawa apa? Tresno. Tapi dalam bahasa Arab, cinta itu memiliki derajat, tingkatan-tingkatan. Beliau tadi sebutkan ada 5 tingkatan, dan yang paling tinggi tingkatannya itu namanya al-wala. Yang mana para ulama beberapa menyimpulkan bahwasanya al-wala ini adalah kata yang diserap untuk kata Allah. Jadi Allah itu para ulama beberapa kalangan ulama menyimpulkan diambil dari kata wala. Yang maksudnya apa? Yang maksudnya ada ketika orang itu sampai pada derajat kecintaan yang disebut al-wala, maka dia tidak memiliki iradah, tidak memiliki kehendak, keinginan. Kehendaknya apa? Yang dia cintai. Pokoknya sesuatu yang dia cintai, itulah yang akan dia kerjakan. Apa maunya yang dia cintai, itulah yang akan dia amalkan. Kalau yang dicintai marah, dia akan menghindari amalan-amalan tersebut. Kalau yang dicintai itu akan cinta, maka dia akan lakukan itu. Itulah titik yang namanya al-wala. Dan Allah Subhanahu wa taala, lafzul jalalah, itu para ulama berbeda pendapat terkait bab tersebut. Ada yang mengatakan 2 pendapat. Yang pertama, Allah itu tidak diambil dari kata manapun. Yang kedua, Allah atau lafzul jalalah itu diambil dari kata al-wala. Yang mana kita ini sebagai seorang hamba yang cinta itu harus apa? Harus pada titik ini kita benar-benar mengikuti kehendak yang kita cintai, yaitu Allah Ta'ala. Terlepas dari kehendak kita nanti dulu nomor sekian jauh. Yang paling utama kehendak yang kita cintai, yaitu siapa? Allah. Inilah titik tertinggi dari yang namanya al-hub atau kecintaan. Tapi kalau di bahasa Indonesia cinta mawon nih. Tapi nyatanya cinta ini bisa ditafsirkan, bisa diperinci. Ada cinta level 1, level 2, level 3, dan yang tertinggi inilah yang diinginkan oleh Allah Ta'ala. إذن العبودية خضوع وذل وحب وخوف ورجاء. طالب العبودية خضوع وذل. خضوع يعني طاعة مطلقة، إذا لا بد من أوامر ليختبر طاعتك. العبودية ركنها الأول الخضوع، الطاعة. أين هي الأوامر حتى أطيع؟ فكان لابد للمحبوب أن يفرض عليك أوامر ليختبر عبوديتك. الله لما فرض الصلاة والزكاة وكذا، هو ماذا سيستفيد الله من الزكاة والصلاة؟ هل الله يستفيد شيء؟ الله لا يستفيد شيء لو آمن جميع الناس أو كفر جميع الناس، ولا يستفيد شيء. لكن لابد أن يوفر لك أوامر ونواهي ليختبر العبودية. العبادة، لكن قلت لكم في فرق بين العبادة والعبودية. العبادة في ذاتها ليست مقصودة بذاتها. العبادة هي اختبار لتحقق العبودية. ركزوا معي شوي، لأن لو لا يوجد أوامر ونواهي كيف يختبر العبودية؟ نأخذ العبودية
العبودية خضوع وذل وخوف ورجاء. إذا حتى يختبر اختبار العبودية أن يوفر لك أسئلة أوامر ونواهي فيرى من سيحقق ومن لن يحقق. إذا كان لابد من أوامر ونواهي من المعبود ليختبر فينا العبودية. Beliau sampaikan bahwasanya otomatis kita sudah mengetahui 5 rukun dari ubudiyah, ibadah. Ternyata Allah sampaikan bahwasanya kelima topik ini, kelima ujian ini pasti akan diminta oleh Allah, akan diuji satu persatu dari diri kita masing-masing. Siapa sekiranya yang berhasil melalui 5 ujian ini berarti dia akan lolos. Berarti dia sudah merealisasikan ibadahnya. Tapi pertanyaannya, apa bentuk ujiannya? Ternyata tadi beliau sampaikan bentuk ujiannya adalah berupa perintah-perintah dan juga larangan. Allah sampaikan ada perintah-perintah melakukan A, melakukan B, atau larangan menghindari A, menghindari B yang banyak dan ada dalam syariat. Tidak lain tidak bukan adalah untuk ujian kita. Maka kalau saudara mengatakan Allah itu butuh sholat kita, Allah tidak butuh sholat kita. Allah butuh puasa kita, Allah tidak butuh puasa kita. Allah tidak butuh semua ibadah kita. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin apa? Ingin memilah dan memilih mana di antara hamba-hambanya yang bisa merealisasikan ibadahnya. Melalui ujian ini Allah perintahkan dia lakukan atau tidak. Allah larang dia tinggalkan atau tidak. Ketika larangan ditinggalkan, ketika perintah dilakukan, berarti dia sudah merealisasikan ibadah. Imbasnya apa? Imbasnya dia menjadi seorang hamba. Yang tadi kita sampaikan, menjadi seorang hamba yang patuh kepada tuannya. Karena tuannya mengatakan kamu kerjakan ini, berarti kita harus patuh. Kamu jangan lakukan ini, berarti kita harus tinggalkan. Ini yang dimaksud dengan ujian tadi. Bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan berbagai macam perintah, menyampaikan berbagai macam larangan. Itu bukan buat Allah, tapi buat kita sebagai bentuk ujian kita. Ketika kita mampu melaluinya dengan baik, perintah kita lakukan, larangan kita tinggalkan, ini akan meningkatkan realitas ibadah kita menjadi bukan hanya ibadah lagi, tapi lebih jauh seorang hamba yang patuh, taat, mutlak kepada tuannya. Kita sebagai hamba, Allah Ta'ala sebagai sayyid atau tuannya. طبعا الشروط حل، لكن طبعا لا يجوز الصلاة الآن، لابد أن ننتظر بعض الشروط 12 دقيقة على الأقل، لأن النبي عليه الصلاة والسلام عند شروق الشمس، سننتظر 10 دقائق ونصلي إن شاء الله. Tentunya untuk karena sudah ada syuruk ya, tapi sholat syuruk itu 10 menit setelah tulu'ul fajr, jadi tidak langsung dikerjakan. Insya Allah beliau akan tambahkan sedikit materi sebanyak atau selama 10 menit, baru setelah itu kita akan melaksanakan sholat syuruk biidznillah ta'ala. إذن لكي ننجح في الاختبار لابد أن نحقق العبودية كما يريد الله، كما يريد الله، ليس كما نريد نحن. لأن قد أعبد الله على عبادة ألا أظنها خير، لكن الله لا يريدها. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا؟ من؟ سورة الكهف. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا، لكن للأسف الأخسرين أعمالا. لماذا؟ لأنهم عبدوا الله، لكن عبدوا الله كما يريدونهم، ليس كما يريد الله سبحانه وتعالى، فلم يقبل الله عبادته. Ternyata belum sampai di situ saja Bapak Ibu sekalian. Untuk merealisasikan ibadah tadi harus kita pahami ibadah yang seperti apa, versinya siapa. Karena tadi beliau menukil salah satu ayat dalam surat Al-Kahfi, ada di antara manusia dia merasa amalnya banyak, tiap hari beramal setumpuk gunung, tapi ketika menghadap Allah Ta'ala kosong, nilainya 0. Loh kok bisa begitu? Karena ternyata yang diinginkan Allah dari ibadah itu versinya Allah, ibadah semaunya Allah, yang diridhoi Allah, bukan ibadah semau kita. Sakarepe dhewe, mboten. Sanes niku. Jadi ibadah yang dimasukkan di sini
adalah ibadah yang memang sudah ditentukan oleh Allah yang harus dikerjakan oleh seorang hamba. Versinya Allah, bukan versinya kita secara personal. Nah, kalau versi personal mungkin Pak Bambang gada piyambak, ayah gada piyambak, satu-satu punya sendiri. Bahaya ini. Maka yang diinginkan oleh Allah supaya kita nanti menghadap Allah itu full dengan ibadah-ibadah. Kita harus melakukan ibadah tersebut sesuai sakar kersanipun Gusti Allah. Sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala. Bukan ibadah semau kita, versinya kita, tapi ibadah yang diinginkan oleh Allah Ta'ala. لذلك أنا أسأل وأخذ كل قائل يا شيخ طب كيف نعرف مراد الله؟ ما في تليفون حتى اتصل بالله تعالى ماذا أفعل يا رب في كذا ماذا أفعل يا رب في كذا كيف أعرف مراد الله لأتعبد به؟ أخبروني. Makanya beliau ini bertanya kepada jamaah sekalian, kira-kira kita itu supaya tahu terkait maunya Allah niku pripun, Pak? Napa kita niku gadah telepon HP, telepon Allah, ya Allah, jenengan maunya pripun? Gadah mboten, Pak? Nah, beliau tanya, gimana kita supaya tahu maunya Allah? Monggo, Bapak Ibu, ada yang tahu? Bagaimana cara kita mengetahui versinya Allah? Ibadah yang dimau oleh Allah seperti apa? Kita tahunya bagaimana? Al-Wahid Nabratul Ula Qira'an Al-Quran. Nama Tastani Nabba Rasulullah Sallu kama ra'aytumuni usalli. ما شاء الله أحسنت. إذن يا أحباب قال النبي صلى الله عليه وسلم لقد تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعد كتاب الله وسنته. جزاه الله خير. إذا هذا هو مراد الله. القرآن والسنة لا يفترقوا عن بعض. من قال أنني سأتبع القرآن فقط دخل جهنم وبئس المصير. هذا كلام واضح والكل عن كلام. ومن أراد أن يجادل يتفضل يأتيني الآن هنا. من اتبع القرآن فقط بدون السنة دخل جهنم وبئس المصير. الله الذي قال ذلك قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. إذا من أراد أن يعرف مراد الله كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. Tadi yang disampaikan oleh Bapak siapa, Pak? Bapak Rudi. Benar. Jadi untuk kita mengetahui hakikat ibadah kita kepada Allah yaitu dengan kitabullah dan sunnati Rasulullah, Quran dan juga hadis Nabi SAW. Maka tadi beliau menukil salah satu hadis yang diriwayatkan oleh baginda Muhammad SAW di mana Rasul sebelum beliau meninggalkan dua perkara yang kalau kita berpegang teguh dengan dua hal ini kita tidak akan tersesat selama-lamanya. Namun itu Pak, yang pertama adalah kitabullah Al-Quran dan yang kedua adalah sunnatul Rasulillah, hadis Nabi SAW. Dan ini satu paket Bapak Ibu sekalian, tidak bisa dipisahkan. Maka tadi beliau sampaikan, kalau ada seseorang yang beribadah, yang menaati Allah hanya dengan Al-Quran saja, tanpa mengambil sunnah, tanpa mengambil hadis Nabi, beliau katakan dia akan masuk jahanam, kekal di dalamnya. Jika ada orang yang hanya mengambil Quran sebagai pedoman, tanpa peduli yang lainnya, tidak peduli dengan semisalnya, maka dia akan masuk neraka, masuk jahim. Jadi seorang itu harus mengambil dua masdar, dua rujukan referensi utama kaum muslimin. Yang pertama Quran dan juga sunnah, dan ini sudah satu paket. Maka beliau tadi menukil satu ayat, ati'ullah wa ati'ur rasul. Kita harus taat sama Allah, kita harus taat sama Rasulullah, barulah terrealisasikan yang namanya ibadah versinya Allah Ta'ala. يقول قال لا يا شيخ القرآن يكفي. أقول له تعال أنت كيف تصلي؟ كم صلاة تصلي؟ يقول 5 صلوات. كيف تصلي؟ التكبير ثم الركوع ثم السجود. أين هذا في القرآن؟ لماذا تتوضأ؟ كيف تتوضأ؟ أفعل يدي وكذا. أين هذا في القرآن؟
إذا القرآن فقط لا يكفي. الله أراد كلاهما سويا، فالذي سيتبع القرآن لن يعرف شيئا في دين الله. الله بين ذلك: ونزلنا إليك الذكر لتبين للناس. فالسنة بيان القرآن، فمن أخذ القرآن أخذ كتابا لا بيان له. الله الذي بين وقال أن السنة بيان القرآن. Beliau memberikan satu contoh dengan bertanya kepada jamaah sekalian, sholat di Quran, kewajiban di tertuang di dalam Al-Quran. Kemudian beliau bertanya, tata cara sholat bagaimana? Nah, solu kamaro ayat ini wonten ten Quran apa mboten? Penjelasan sholatnya bagaimana, harus angkat tangan, harus begini, itu kan tidak ada di dalam Al-Quran. لكن هذا التفصيل من القرآن ما في. Tidak ada penjelasan di Al-Quran. Atau cara wudhu, perintah untuk wudhu, toharoh sebelum kita ibadah ada. Tapi tata caranya, apakah diperjelas dalam Al-Quran? Buatan enak. Tapi adanya di mana? Hadis Nabi SAW. Maka hadis ini disampaikan oleh Allah Ta'ala, diberikan kepada Nabi Muhammad sebagai penjelas Al-Quranul Karim. Maka tidak bisa seseorang hanya mengambil Quran saja. Salah, tidak bisa, tidak akan mampu untuk merealisasikan ibadah sesuai versinya Allah. Maka harus diambil Al-Quran berikut penjelasan dari Kanjeng Nabi. Ini suatu hal yang mutlak. Seperti hanya tadi yang beliau contohkan, mau sholat, kewajiban sholat ada memang, tapi tata cara sholat dijelaskan oleh Rasulullah. Perintah untuk berwudu memang ada, tapi tata cara wudu dijelaskan oleh Rasulullah, berarti ada dalam hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. أخيرا أختم هذه اللقاء بأسئلة تسألونها لأنفسكم لتعلموا أن أنتم ستنجحون في امتحان العبودية أم لا. طالما أن العبودية شرطها أن نعبد الله كما يريد، ولنعرف مراد الله هو من كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. أنت أيها العبد، من منكم يقرأ قرآن كل يوم؟ أنتم لستم عرب، فلن تستطيعوا فهم القرآن بدون ترجمة. من منكم يقرأ ترجمة القرآن ولو آية كل يوم؟ والقرآن يحتاج إلى بيان. من منكم يقرأ تفسير آية واحدة، لو آية واحدة في اليوم؟ والقرآن معه سنة. من منكم يقرأ حديث واحد عن النبي في اليوم؟ قل بعض الشيء حديث النبي باللغة العربية وما صار خصوصا. من منكم يقرأ ترجمة حديث واحد في اليوم؟ أجب عن هذه الأسئلة لتعرف هل أنت ستنجح في امتحان العبودية أم لا. جزاكم الله. Kemudian beliau menutup kajian pada pagi hari ini dengan sebuah pertanyaan yang menampar kita semuanya. Kira-kira setelah penjelasan panjang lebar dari Syekh tadi, pertanyaannya beliau tanyakan kepada kita semua, kira-kira kita bakal lulus apa enggak, Mbak? Insyaallah dari ujian ini, Pak. Optimis lulus, Mbak? Optimis lulus, Masya Allah. Semuanya optimis lulus insya Allah. Pertanyaannya selanjutnya, kalau kita optimis lulus, sedangkan kita harus mengetahui ibadah itu dengan membaca Al-Quran, dengan membaca As-Sunnah. Beliau lagi bertanya, siapa yang di sini setiap hari membaca Al-Quran? Membacakan semua, Pak? Membaca, alhamdulillah, membaca semuanya. Ternyata Quran itu bukan buku bacaan, tapi buku pedoman. Kita orang Indonesia tidak bisa paham Al-Quran kecuali dengan terjemahan atau menguasai bahasa Arab. Maka beliau lagi bertanya, oke, sudah pada membaca? Pertanyaannya, sudah paham atau belum? Kalau belum paham berarti baca terjemahan. Beliau bertanya lagi, siapa yang di sini setiap harinya membaca terjemahan Al-Quran atau tafsir dari Al-Quran? Karena kita nggak bisa paham Al-Quran secara terlet, kita harus membaca tafsirnya, membaca terjemahannya supaya kita paham Al-Quran. Wonten apa mboten, Mbak? Setiap hari satu ayat saja, alhamdulillah kalau ada. Berikutnya beliau juga bertanya, karena Al-Quran sudah selesai, otomatis
hadis. Sudahkah kita membaca al-hadis setiap hari kita? Sudah, alhamdulillah. Sudah baca hadisnya. Pertanyaannya, sudah paham apa dereng? Nah, berarti harus membaca atau tahu ilmu bahasa Arab supaya paham hadis. Kalau tidak paham bahasa Arab berarti membaca terjemahan hadis atau penjelasan dari hadis. Beliau bertanya lagi, sudahkah kita membaca hadis beserta terjemahannya? Sudahkah kita memahami hadis beserta penjelasan-penjelasan dari para ulama sehingga kita bisa merealisasikan ibadah tadi. Nah, kalau misalnya baca Quran tidak pernah, apalagi baca tafsirnya. Baca hadis saja nggak pernah, apalagi mau memahami penjelasan ulama di dalamnya. Maka beliau bertanya lagi, sudahkah yakin kita yang hadir di majelis mulia ini akan lulus di ujian ibadah yang tadi Syekh jabarkan dari pertama sampai tadi ini menjadi muhasabah kita semuanya. Semoga kita semuanya termasuk ke dalam golongan hamba-hambanya yang nanti akan lulus di ujian ubudiyah tersebut. Allahumma amin.